Hier, elle croyait que le temps recousait les silences, qu'on pouvait s'habituer doucement à l'absence. Puis un homme a croisé ses yeux sans même la connaître, et quelque chose en elle a commencé à renaître. Elle est rentrée chez lui dans la fatigue et le silence, dans ces soirs où l'on apprend à vivre avec l'absence. Il avait été son monde, son refuge, sa maison, mais leurs mains ne se retrouvent plus au bord des saisons. Ils se couchent tout habillés derrière la même distance, comme si son propre corps demandait de l'absence. Devant l'écran, il s'abrite dans sa lente prison. Elle garde dans sa poitrine tout ce qui n'a plus de nom. Elle dit: je ne suis pas vraiment malheureuse, mais le mot sonne creux dans sa poitrine nerveuse. Elle danse pour couvrir le poids de l'habitude, sur un rythme trop beau pour sa solitude. Puis il y a cet homme au détour d'un jour banal, qui lui rend quelque chose de vivant, de presque vital. Il ne lui promet rien, il ne prononce pas le mot amour, mais son cœur se souvient qu'il savait battre un jour. À celui qui partage encore le nom de sa maison, elle demande s'il voit la cage derrière la raison. Il répond: je ne vais pas mal, sans même lever les yeux. Et cette phrase laisse entre eux un silence dangereux. Elle dit: je ne suis pas vraiment malheureuse, mais le mot sonne creux dans sa poitrine nerveuse. Elle danse pour couvrir le poids de l'habitude, sur un rythme trop beau pour sa solitude. Faut-il tenir pour ceux qui grandissent dans la maison, ou leur montrer qu'aimer ne devrait pas être une prison? Faut-il donner le reste de sa vie au décor, quand le cœur n'attend plus ni désir ni trésor? Elle n'est pas malheureuse, mais elle n'est plus entière. Elle vit entre deux portes, silence de frontières. Elle ne cherche pas l'orage, ni un miracle, ni la fuite, seulement un endroit où son cœur ne s'effrite. Peut-être qu'elle reste, peut-être qu'elle se libère, mais elle ne prendra plus le froid pour une lumière.